Andiamo un attimo in albergo, andiamo un attimo. Però purtroppo. What's your name? Alex. Federica. Okay, we can start whenever you want. Who's first? ANAC e 100 autori, ed è grazie a loro che oggi si può fare dialogare. Try to do every little thing a step. 我们跟北京卫视联合制作的这个片子，请的是意大利的导演 Sergio。